Salamat mamali, salamat kaboro lako kita solanasang. Salamat sita musule lante penanda bisaran na puang matua. Umpamatan na pena, ulendui channel GKB GKI TV. Kadang na puang latarangi, lante atu yate dia lalama Yesaya pasal kasera, angka 2 saya lako pitu. Dolo latananungan tu kadang na puang, may komi ita masambayan. Inde tu kaleki siya katuang kipuang, kisorong mati olo malabi miminda di Korean sumana ki. Thank you po siya tangki kembak kireken tu dia nama maseni. Patudukan ni ungkure sumanga itu dia na kaborok mi. Ngondongan na ulendui kadami itu laki basalan atu ya teh. Minda di biak siya unarangi katuang ki soran nasang. Lansangan na po Yesu ki masamayan. Amin. Belan na di padadian miki misa pia. Misa pia muane di kamasiangki. Umpo bayu kapayungan. Sia ia tu sangan na nasabu tau rangga ina kale-kalean. Tu mak patudu. Ka menomban kuasa. Ambek matontongan. Sia datu pasali rampak. Nah di pakondi lan misa kada nakua biona kada dian. Silu kaborok lampu Yesus Kristus. Den misa to manarang di sanga hana aren. Unggaragai misa surat tu nakua kapalana dao di human condition. Ia ana di Palemba tama bahasa toraya nakua agan natolino. Ulendui pasura ia teh. Nani hana aren umpa pesanan itu kumua. Umba susi kapuan na angga na tupena. Sia tanga morai mak pagari. Ya keden itu misa tahu ba tu silu ta upogau kasalan. Inang masusah. Ondong pi inang tangalana isan tu la umpu tak sulai tu attu. La umpo kadai kumua yakin nasusi to na attu pura di bokok. To na tae pa napogau itu kasalan iya to. Apa ia tu kasalan na si misa tahu tae duka anatongan ke dipabalai susi to kumua ia tu mata inang mata duka pia tu sondana sia ia tu isi inang isi duka pitu sondana ya moto na kuai hana aren kumua pak pagarri mana ya tu madin la umbuk ka sule ba tu pemeloi sule itu kasih umpuranta si sola siluta ba tu tau senga tu mangka upogau kasalan naku aren ya tu mapagarri ba tu umpagarri kasalan na tau senga ia mau misa lalan la unupu ika magalian kama birisan madinduka unupu itu untambukan esun tau senga. Ya te pangampak batu pahang na arem madin mendadi misa pe patudu la umpanundu batu la untambaiki la ulolangan katuanta si sola padanta torotolino ya tu kita to sarani batu to disaburan to mak patongan inang la tata ketotong ni kumua ia tu napokadan na nabi Yesaya lamai pasala kasera angka 5 kumua belan na di padadian miki misa pia muane di kamasiangki umpo bayu kapayungan sia ia tu sanganna nasa butau rangga ina kale-kalean tu mak patudu kami nomban kuasa ambe matontongan sia datu pasali rampak. Ya tu yang nato mapangudu batu umpatu puang Yesus Kristus. Tu mangka napa pesanan dolo mintu nabi batu peson na puang. Ya tu puang Yesus dadi batu mentama lantelino belanna. La ulla baki batu la mendadi pelabak. La umpa salama torotolino sialino solamintu isina.
Puang matua lan Puang Yesus Kristus rampo umbawa kasih kailoan lako tolino solamintu isinna ondong pi kasih kailoan na tolino madosa siapa bali-bali anna puang matua tu inang tontong umpagari kasalanta siap mak pakaboro ia tu kadadian na Puang Yesus tamalan telino si patula tatarima si tuang kasendean belan na tatarima mo siya taperasay matu kagarisan kasalan si kaelo miki padan tatolino ondong pi anta direken to si pato miki naluang kamarampasan kadatuan na puang matua batu surugan na puang matua lan Puang Yesus Kristus ulendui kadadian na pak kamayan na kamatian na kamalimbangunan na Puang Yesus Kristus jomai kamatian lau sorongi bak tula umpak kamasian kasalamaran lako kita. Amin. Rampoin deto kadan na Puang matua ki pelambiran lako kita solanasang. Mau pak ki solanasang ke tontong ki urangi itu dia na kadan na. Tontong bangkian do bak tu kianga ki peta dalako kita. Ka subscribe ite kadan na Puang matua. Sia tapak bagian ni. Pure sumanga Puang umpasake kono. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.